Isaiah a lian 54. Topa in Israel a it tawntungna. Ta a nei lo a cing mi aw, lungdamin la sa in. Nausuak natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla, a gingin kiko in. Bang hang hiam cihleh a kinusia numei tate pen a kitenpih numeite tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. Na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. Bang hang hiam cihleh taklam le veilamah nangmah kizelin na suan le khakte in minam dangte leitang luah ding uh a, a kinusia khuapite mi tawh dimsak ding uh hi. Lau kei in, maizumna na thuak kei ding hi. Cihna ding thei loin om kei in, maizumin nang hong kikoih lo ding hi. Bang hang hiam cihleh na khangno lai-in na zulhtatna le na meigonna hangin hong kikonate na phawk kha nawn kei ding hi. Bang hang hiam cihleh nangmah hong bawlpa pen nang a dingin na pasal bang hi ding a, ama min pen Vanglian Topa ahi hi. Israel-te Siangthopa pen nang hong honkhiapa hi a, amah pen leitung buppi Pasian a kici hi. Khangno lai-a zi neih a kimah, kinusia-in a dah mahmah zi a kisam kik bangin Topa in nang hong sam kik hi, na Pasian in ci hi. Tomno sung nang kong nusia pak a, ahi hangin hehpihna lianpi tawh nang kong la kik ding hi. Heh luatna hangin tomno sung nang kiang panin ka maitang ka sel a, ahi hangin tawntung itna tawh nang kong hehpih kik ding hi, nangmah a hong honkhia Topa in ci hi. Bang hang hiam cihleh hih pen kei a dingin Noah hun mah tawh a kibang hi. Noah tuite leitungah hong pai nawn lo ding ci-in ka kiciam mah bangin nang tungah heh nawn loin nang a hong tai nawn lo dingin ka kiciam hi. Bang hang hiam cihleh mual liante kihemin mual neute a kikhin zongin nang kiang panin ka itna kipaikhia ngei lo ding a, na nopsak nading ka thuciamna kin lo ding hi, nang a hong hehpih Topa in ci hi. Jerusalem khuathak. Gimna a thuak, huihpi nawk gawp, hehnepna a ngah lo khuapi aw, en in. Na suangte suangvui hoih tawh ka ciang ding a, na bulpite suang manpha tawh ka hih ding hi. Na khumdawnte suang manpha tawh, na kulh kongpite suangsan tawh, na kulh khempeuh a manpha suang tawh ka bawl ding hi. Topa in na tapate khempeuh hoihtakin hilh ding a, na tapate daupai mahmah ding uh hi. Thuman le thutang in nang hong thahatsak ding hi. Nenniamna tawh na kigamla ding a, nang na lau kei ding hi. Kihtakna tawh na kigamla ding a, nangma nai-ah tuate hong pai lo ding hi. Mi khatpeuh in note tawh kidona a piansak leh tua pen keima kiang pan hi lo hi. Note tawh kidona a piangsak peuhmah note hangin puk ding uh hi. En un, pumzap in ama kizat nading ciatin a sek dingin hiam a bawl siksekpa ka piangsak khin hi. A susia dingin a susia gawp thei pa zong ka piangsak khin hi. Nangmah do nadingin a kibawl hiam peuhmah mavang lo ding a, thukhenna sungah na langah a pang mi khempeuh na nial gawp zo ding hi. Hih thu pen Topa nasemte gamluah le keima kiang panin amaute dikna a kilahna ahi hi, Topa in ci hi, a ci hi.